For today's video guys, luyo sa kakusog sa ulan no, ipadayon lang jud ko sa pagtatrabaho. Kini akong trabaho guys, bisan tuod og kanang giulan ako mayan basa na jud kay ko guys, ni trabaho lang ni padayon ko sa trabaho. Kaya ako manggod ani guys kanang sayangan ko sa panahon ba nga kanang schedule nako sa bunga ako jud nang trabahoon kay ugma-ugmaon ako na lahi naman po di schedule mga trabaho pag-ugma. Mo ni guys, bisan tuod giulan tag maayo ni padayon ta sa atong trabahoon. Saka ra gyud ta ni saging kay labi na importante kay ning pagpagjob jud guys. Kay kung mabiyaan man gani mo ning pagjob guys, masudlan na kurke imong kuan, kurke scab na imong saging, kanang malit ni mog job. Mo ni nga ni padayon jud ko bisag ulan. Kay ang pagpanaging manggod guys, di gyud na basta-basta. Kinahanglan gyud nga nindot ang imong quality kay imong saging. Eh mao man gyud na in demand kay sa market good kanang sinaw kay imong saging. Guwapa gid siya ba, dili gid siya kanang wala kay siya kuan gani way kurke. Sinaw gid siya, mao na in demand kay sa market, mao na nga kita ni padayon kita di kita papadaan ning ulan padayon tas tong trabaho mo ni nga bisan tuod tugnaw na kayo padayon lang gyapon tag trabaho ani kay mo may kinahanglanon man gyud nato nga quality atong saging di gyud nato pasagdan mo gini importante sa pagpanaging guys di gyud basta-basta yung panaging guys ang uban diha kay nagtuog nga sayo ni trabaho di nilalim kanay usa ka fruit care kay ang imuha ani nga magpasinaw nimo imong saging nindot quality kay para pag-abot sa buying ana dili gyud wa gyud buyer nga moingon sa imong saging nga bati kayo inigabot sa planta guys mailado pud ka nga ikaw nagda sa mong area kay sinaw man kay kag saging sa uta pa proud pud kasi mong kagalingon nga gwapa kay imong saging maka pasigarbo po kasi mong kagalingon ba nga bisan tuod sa kahago ma-proud kasi mong sarili nga sinaw kay kag saging mao na nga di gyud basta-basta ning usa ka fruit care guys luyo sa akong pagtasbaktas niya guys naghuna-una na po ko unsay akong lutuon pag uli sa balay kay kabalo ka nga natay mga bata maghuna-una gid unsa na poy lutuon sudanon ani panihapon mao tong nakahuna-una ko nga mohapit na lang kog tindahan ron inig uli mao tong nakahapit ko diri log pila kay nate Lucy? Pulo ka bukte. Adi nakaabot. Kailan nakabuk de? Punom na lang. Unom na lang? Kana na lang di. Unom na lang eh. Samtang nagpaabot ta guys, naghangad-hangad ta rig unsay atong mapalit nga masima-sima na to inig uli. Labi na kanang biskwit ba? Unsa atong makan kay lami pa kay inig pangapi inig uli. Nakapalit yung tag-itlog guys na pero 5 na lang kabuok lagi ang nabilin kaya na may laing nabilin daw pulo man tato kung paliton 5 na naman nabilin kini na lang amato na lang ning paiguan so pulon tato kay mga bata kay gusto jud mo kaon og kanang igo-igo jud ba mo to nga gusto ta ko mo palit og pulo ka buok so 5 na lang may nabilin mao na lang ni mao na akong gibayaran ron 5 na lang ka buok ni akong nabayaran sa pulo man